Kia whai tonu tātou i ngā take tōrangapū, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki te māngai o te Rōpū Tōrangapū Māori mō te Waiariki. Kei tō mātou tari i Ahuriri Te Ururoa Flavell, tēnā koe. Tēnā koe, Shane. Darren Hughes, tuatahi, ō whakaaro e tika ana kia whakawātea mai ia i tana tūranga? Ā, te āhua nei, kāore, kāore, karekau tētahi huarahi kō atu i tērā. Ka nui taku mihi ki a Darren, he tangata e ngākaunuitia ana e te nuinga o te whare, he tangata pukumahi, he koi te upoko, whānui te titiro, mārama tonu te kōrero. Engari, nā runga i te āhuatanga o ngā mahi kōti nei i ngā wiki kua hipa ake kua taka ia ki te raruraru. Nō reira me pērā, me puta nā runga i te whakawhiu o te kōrero, te rere haere o te kōrero ki uta ki tai. He nui ngā kōrero pai kua puta mōna, engari i te mutunga ake ki a au nei ko te raru nui ko tēnei, 33 tau te pakeke o Darren Hughes, 18 noa te pakeke o te tangata nāna tēnei amuamu ōkawa i whakatakoto ki te aroaro o ngā pirihimana. He kino tērā āhua, ahakoa kāore he hē e ai ki te ture, ahakoa he aha, kei te whakaae koe he kino tērā āhua? Mēnā ka puta te kōrero i, i, i. I āhua raruraru, i noho raruraru nei, ā, nā mea e rua nei, kei te tika tāu, me puta, ā, me, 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 me waiho mā te kōti tonu tērā e, e whakatau. Engari e tika ana tāu, mēnā ka, ka puta te kōrero e tika ana nā whakapae kua puta, ā, me puta. Tētehi atu pea o ngā whakaaro e tika ana kia noho mai te mema pāremata ki te whakatauira i te tika me te pono o te tangata. Āhua teitei ake pea ngā, ngā uara o te mema pāremata i tangata kē. Ehara, kei te tika tāu, kei mua mātou i te araro o te, o te motu i ngā wā katoa, ā, me pērā ka tika kāore e kore i ngā rā i mua o te ekenga ki roto i te whare pāremata, ā, kua taka ētahi o mātou ki roto i ngā raruraru, ā, hoi anō he wā tōna pea ka puta, ā, engari mō tēnei take, i puta nō nā tata nei te tikanga me eke ki ngā taumata e kōrerohia ake nei e koe, ā, nā mahi a te whare, o, o, o te whare pāremata, nā mema ā, mahi pā, pāremata, ā, hoi anō, i tēnei wā ko tāku e kī nei, ā, waiho ake mā te, mā te kōti tonu, mā te pirihimana tonu e kawe i tēnei take ki mua i te ara o te kōti ki reira whakatau ai. Ki ō whakaaro e tika ana kia pērā rawa te mārō o te whakawā i te mema pāremata, ahakoa he aha ana mahi? Oh, kua, kua mārama tonu te nuinga o ngā mea ka tae atu ki te Whare Pāremata ka pērā tonu, ka āta tirohia koe, ā, i a koe haere ana i te mata o te whenua, ka, kāore e kore ka āta kōrerohia koe, ā, e, i te nuinga o te wā, pai mai, kino mai, koinei te āhuatanga o te noho hei mema Pāremata. I mua noa, noa atu i te taenga atu ki te Whare Pāremata, kei te pērā, ā, i te wā i a koe noho ana, E pērā anō hoki, ki ētahi ka puta i te whare pāremata, ā, kua tau mai ko te, me kī, ko te kāmera, ko te tirohanga o te ao ki a koe. Nō reira, ana, koinei te āhuatanga, ā, mēnā kei roto koe i tēnei momo mahi, ā, ka mutu e pērā anō hoki mēnā ka eke koe ki te, me kī, ā, ki ngā papa tākaro, ā, me te kara o te, o te, o te kapo ā, ā, ā-pango, he aha rānei. Nō reira, ā, koinei te āhuatanga o te mahi. Kua mārama tonu te, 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 te tikanga, kua mārama katoa mātou ki tērā āhuatanga. Mō te rōpū Reipa nei, kei te mārama ahau ehara i a koe tēnei take, ehara i a koutou o te Pāti Māori tēnei take, engari he aha ō whakaaro ki ngā mahi a te Tumuaki o Reipa a Phil Goff? I tēnei rā kua puta mai ngā mema o te rōpū ki te tautoko i a ia me āna mahi katoa. Ā, kāore au i te tino mōhio ki te whānuitanga o ngā, o ngā kōrero i tae atu ki a ia i mua noa atu i te wā i puta te kōrero i a ia. Hoi anō ko tāku, ko te kī atu mēnā kei te tika tāna i, i kī ai, arā, i tatari ake ia kia rongo i te āhuatanga o te pirihimana i te tuatahi i mua o te wā i puta tāna whakatau kei te whakaae atu au ki tērā. Pai kē me kimi haere, me rapu haere, me whakakaowa rānei i ngā kōrero katoa i mua o te wā ka, ka puta tētahi kōrero, kei hē mai, kei, e, āe, kei hē mai. Nā reira, kei te whakaae atu ki tērā āhuatanga engari, me kī, ko te mate kē, ka, e, ehara i te mea kei au ngā kōrero, kei, kei au te roanga o ngā kōrero. He rerekē pea te, te pātai e whai ake nei, te wairua, te ngako rānei o tēnei pātai, engari ngā mahi a te hunga kaikawe kōrero, ā, me tā mātou, tā rātou rānei, kawe i tēnei kaupapa. Kua puta ētahi whakahē ki ngā mahi me te mea nei ko te hunga kaikawe kōrero te kaiwhakawā, te kōti rānei, ā, hei whakawā i ēnei take. He aha, pēhea nei tō titiro ki ngā mahi a te hunga kaikawe kōrero? He take uaua tērā e hoa, i tōna mutunga mai, i te wā ka puta tētahi paku kōrero mō tēnei raruraru ko mōhio tonu au ahakoa ko wai, he take nui kei te haere. He kāore kore ka whaiwhai haeretia tērā tāngata ki tōna mutunga mai, ana, e kua puāwai mai tērā whakaaro ōku. Te wā i puta mai, pērā anō hoki a Gough, ka puta te paku kōrero, i te mōhio tonu ngā kaikawe kōrero i te, i te, I te mōhio tonu rātou ki te take nei, ā, kua mōhio tonu atu, ā, he raru kei te haere. Ko tāku noa ake, ā, kua kite nei au i roto i te mahi a te Whare Pāremata, ā, ehara i te mea ka whaiwhai haere ngā kaikawe kōrero i te, i te tika me te pono i ngā wā katoa, ā, e koinei tāku e hiahia nei kia whai, whaiwhai haere ētahi i te tika me te pono i roto i ngā kōrero i mua o te wā ka pā, ka pāhotia atu. Engari, ā, e kore taea e au, e ētahi atu rānei te here I te, i te kupu kōrero a ētahi o ngā kaikawe kōrero, nō reira, nā konei te āhuatanga o te wā. Te Ururoa Flavell, pai te kōrero atu anō ki a koe, tēnā rawa atu koe. Kia ora Shane, hei kona.